Jungrang puisa punsa toksa waksane bagui jung jine dolphano phale maya takukte bukurok marok farok jine dolpha bojagawe kulugoi tongkha jung bahai khai nasa yangoi tongkha manung yangoi tongkha aboni bagui khorang tisanai ekmatro sabotong jine logao jine hani ha bubagra jine maharaja jungbai baksa tongo aboni bagina jine kuno wana thai kuroi jung sara tripura raijoni scenario naharai naikha hinke Kebangma jagawo jong nugoi tongo fact je joining program rok khlaimani jong nugoi tongo fiaba jong ti pramotha khlainai rok le jong jesuk family jini bisingo phayo abosugona jong kubui baino sawoi busuk borok sawoi no jong kubui bai khe tabuk sakjora tei samung khlaimani jong ti pramotha rok jong nugoi mano kebangma borok kebangma bodol khlainai rok bo ungoi mano CPIM bo ungoi mano Congress bo BJP khlai mano je kuno party ni phaino tinini salo jotto jongoro phainai 12 family hine jong khnawai mankha phaimane yagolo 12 family de 50 butar jong tini je katal phainai rongno norokno paifle hambaya pharo norokno khabai khobai lamsogo norok chini nukhungo katal khlai phai hapai mane bagoi chini onukhung nongoi norokno khapang khasrangoi jong lamsogo tai lamjago norok jongbai pal baksake jong samung khlailenen digi jong thanglai chenglai aboni bagino ani purba bokta sawai thangka jong kebangma promo bono klai mano kebangma borok juno rang bai thokogoi mano tabuni dino jong rang puisa punsa toksa waksane bagui jong jine dolphano phale maya takukte bukurok marok farok jine dolpha bojagawe kulugoi tongkha jong bahai khai nasa yangoi tongkha manung yangoi tongkha aboni bagui khorang tisanai ekmatro sabotong jine logao jine hani ha bubagra jine maharaja jungbai baksa tongo aboni bagina jine kuno wana thai kuroi kuno kiri thai kuroi jong buskangni digi bahai khlaioi bubagrani yakno krak khlai kisanani digi thanglainani bagoi jong norok porok jotoni jong krak khai jong samung ma khlailainai nakabdi thaichingo hairahai ang khoroksano ang borom yafarjakliya bishes khlaioi 48 koromsorani block president jini Abhijit Tripura sar bo anesikang kongbo sawai thangka siaba tamo hinai guai nok ganani musuk jabra jaya himahai ong thangka ang tini nakardi ang bono khai sinimung sirilia bono sa jotoni sikang MLA MDC ni ulo sinimung na tongmani tan bagai hinba tini 48 korom sorao MLA tongo MLA ni yak chuno ongkha block president no jong sinoi mano sara Tripura raijono jotto jagao MLA ni ulo hingke jong block president no jong tini sinoi samung khlailai tongmani bebak jorao maharaja bai tini bubagra bai meeting misil khlaim thaka hingke business khlaioi jane block president dong thangoi kok kacharo pan bagai hingba boro hongkha grassroots level no tui tongnai rok saboni nukhungo hanya tong saboni nukhungo chaya tong bongi nukhung bongi thani phul phayo jotto jagano borok tui tongo aboni bagoi bogno belai khana paifle hambai tai o 48 korom sorani ungoi tai oro dem chora kochu sorani kicha pa tungoi jotto tirini salo phainai dogno norokno ang haino hai khulumaya pharo asuko kobang sagla chini manthai soktai jono jerinai chung bonono chung bobaino chung tongnai hinoi chung smai tanglaioi tabuk chung salobai lok kijak himba chung BJP sarkar bai lot kokjak tabuk alliance partner hinoi chung bung simu kotor onglaio fiaba chini samung rong shunno samung jino ong tongo chini tabuk aboni bagaino chung bokhago wansungmani nangnai chini bokhago yamo sungruoi chung wansunglainani jora sopai tongkhata thukte bukurok marok farok chung omahai jorao ekot saimungkha thangnai 2024 ni 2 March je chini ekot saimung mani tripartite ekot central government state government chini Tripura party bai ekot saimung mani 6 mas time naharmani yagno chungno 30 jora tui 20 mas ungoi tongkha chung chini ekot saimung mani chung implement manya tan bagoi chung jotto Tripura sarok thanchang yani bagoi khabak sang yani bagoi chini santhaino chung santhaningo
좀 머스부리 의동 딱국대 부쿠럭 아버님 바구이 정로 제 진의 만타이 석다이 너리나이 다이렉트 펀딩 제리나이 진의 멤버스 리나이 진의 political powers 제리나이 진의 디프라산의 탕숭거 땅을 탈라네 진의 슈타이 버라라 지르노 못할래 그랑 타미워 제 진의 만타이 석다이 너리나이 좀 버바이너 떡나이 비니 러게너 좀 짜나이 버바이너 좀 한옥가 한옥나이 아버님 바구이 제 주로 턱가이 떡나이 버라락바이 정 진의 부바그라버 사위 떡네 제 좀 দরকার নাখাই কাগনা হিংকার কাগলাই নাই ফিয়াবা 좀 তাবো এলাই সিমাং তংলাই চিনে মান খাইনা যদি চুংরি খাইনকাই 좀 তিনি বিজেপি সরকার যদি চিনে তে প্রাশা একত্র সাইন খাইই রিমানে বিসিতই ইমপ্লিমেন্ট নং যদি দেখাইনকাই 좀 যত প্রাশানে হামখাইনে বাগৈ 좀 বিজেপি শেখাইনাই চিনে মান খাই যেদিনা চুংমান নাই 좀 띠프라마타 খাইনাই ফানো 좀 বিজেপি ওসে 좀 থাংবাইনাই ফিয়াবা চিনে 띠프라샤নো মোথাংনানে দিকে চিনে 띠프라사나 হামজানানে দিকে চিনে 띠프라사나 কেব খাইরাগিয়া কেব মায়ানাইয়া 좀 তিনি হাই সালো 정말 부자고 정말 깨스클라요 그방마 지니 에리아라고 차라 비포라이자와 좀 구려이나이 간가이 정말 부자나이 정말 떡자나이 피아바 정말 깨싸워이 카카르 비비르로이 노콩 호콩 바사부토이 부마부 파나 키비로이 좀 카라이 마똥고 딱국대 부쿠로 마럭 파럭 나라이 카나 카카나 어저라고 아무나 바가노 정말 지니 부바그라 상호 너라 탐사 세용비 너라 박사 세용비 그날 전화 꺾어 잘만이너 정 탐자 박사세 마똥라이나이 지니 판 셔터는 좀 사무마클라이나이 지니 부바그라 지니 바고이 고속 베라노 파이클라이 동어 부바그라니 약노 좀 그락클라이나이 되게 탄강가이 좀 발박사 꼭 탄자 좀 꺼tor 직원 깨버야 좀 젖도 서만 좀 부바그라니 와리어스 젖도 부바그라니 সৈনিক 정말 সৈনিক স্নামকা 아버님 바고이 아쇼꺽바라 살리야 아니 어꺽 샤마니 어러너머 타까 젖도너너 굴lum바이카 함바이 부바그라 아욕 럭퉁 띠프라마타 아욕 럭퉁